pole ammu näinud, aga täna on tegelikult, kuna on lumi, varsti tuleb jää, loodame, et Pärnu lahele tuleb ka jää, siis plaanid on teissugused. Me läheme täna Olevi juurde ja ta näitab, kuidas teha kirveid. Oli kirved? Kirved. Nii et meil on Pärnusse sõit ja peale nende kirveste tegemist, siis kui jää on tulnud, läheme neid ka proovima. Nii et pakime ennast siin kokku, oleme juba peaaegu linula tee peal. Okei, tegelikult läheb veel aega, me oleme täitsa parile. Nii et näeme seal Pärnus. Nah, Olev! Siin tuleb jäämäed ja... Lõpeta ära! No kuidas läheb? Vaata, me tuleme kohe siit. Täna on suur töötubade aktsioon. Nii, juba esimesed näitsed on mul selle valmis. Noh, sellised me hakkame ära mõgema. Mitu kuldammast välja lõid? Ei, siin ei ole. See on nagu kullas. Vaadake. Ei tundu, see tundub hõbedast. Vau, säravad nagu. Täiega ägedus. Näete, Olev tegi meile kohe laua siin valmis. Oota, mida asja, mida veel elust tahta. Oli. Noh, olin väga. Me paneme siin praegu plaani paika. Oleme siis Olevi härberis ja hakkame leiutama. Leiutajate küla Olev. Ei, me ei leiuta midagi, me hakkame tegema. Niimoodi, no näed, näed suukse pingiga hakkame tööle. Oi, kõva värk. Paneme, teilume kaasi lahti. Selle tegid ise. Selle tegid ise. Ma olen nagu sina jälle. Sa oled leiutad. Kõik teen ise. Nüüd lendame õhku, jah. Nii, tiigel on siin sees, või? Tõstame. Nii, tiigel on siin sees. Vastab soojemaks kõnetada. Nii, siin on siin asju siia sisse, tiiglisse. See on nüüd see mesi. Kõvalt ma teen mesi, kus pärast ma teen õvedest. Teeme korki mesi. Siis on siia, et saab see vorm saab soojaks. Siis ta voolab paremini. Lihtsalt ei voolab. Kinni. Kogu protsess. Selleks.
pea vaatama, et siis sa prooviga õbe on proovi peal. Kui proovi ei ole, siis ta ei ole õbe. Ma peale müntud ja neid sa ei näe. Õbedane on siin ilusti. Ja siin, siin on messingus. Messingus. Väga äge. Väga äge, ma ei tea. Ja nendest peaks enam vähem kõik sellised siis. Ja nüüd mitte natuke. Näe, kõrgem kõik ja madalam kõik. Nüüd selle madalama külja laseme kumera. Aha. Hakkate pissooni sisse leikama. Sellise soonda siis jääbki, väga äge. Paneme siia pumpi taha pärast. Ma kasutasin tegelikult number 1. Ei ole. Ja siis andis mulle see tähelt. Ja see on nüüd liin? See ei ole mingi liin. See on tina kõik. Tina kas vedelik. Ma ei tea, kas äkki teha üks kahe mulle. Aga kuidas see käib? Ma tõen sinna tagasi. Sinna ma olen tagasi. Aa, sõmbame. Jah. Ma panen selle, kahe poole käib? Selle järgi ma nüüd teise pleki valge. Siis kiinupin teha. Aga lähme siis saab mitte filmi. Jah, ei. Mida pikem film seda paneb. Lähme siis tagasi korraks. Jah. Ja ma ei teagi, mis materjal see üldse on. Kõik üldse, et midagi ta on, aga mis see asja on. Aga siia jääb ka päris. See on lihtsalt pärast nagu selle kuumaks lihtsalt. Jah. Kui siis ei õnnestu, siis... Nii kiirelt tegid, täht lõpe vaata kui hästi. Oleme tagasi tulnud siia härberi ja nüüd läheb poleerimiseks. Pasta kui? Kui vene aeg ma väärin. Nüüd ma arvan, et kindlasti on igasugusi uusi asju vaba. Ja vaat, kui täpselt ma tegin selle koha. Tegid küll, jah. Silma järgi läks. Ongi. Super luks. Luksus on. Luksus on, jah. Jah. Super luksus. Super luksus. Ütle vanaisa kohta paar head sõna. Vanaisa on nii tore lihtsalt, et sõber aga tulla. Tuleb lihtsalt ära põrguda. Muidu muliseb küll siin, jah? Põe midagi, ennekord võtad kadale kaasa. Oh, isi võtab nad. Nii, vaata, kuidas ta nüüd jäi siis. Oh, päris hästi. Joo, väga hea. Väga hea, jah. Väga hea. Nii, sellised said meil siis Olevi uued täiesti lõpku ilusad, täiesti ja need on ikka tõelised. Kirved. Ja täiesti lõpp. Et Olevi meil läheb alla, kirjutage, lõpite kõik kokku ja
Need võivad vabalt olla teile. Ja mulle oma telefoni number. Jah, Olev tahab saada üle. Ja see, kuidas nende kirvestega kala saab, seda siis paneme lingi juurde eelmisest aastast. Ja kui läheme see aasta, siis paneme see aasta. Ja, no, need videot no, tulevad alle. Peab pärast ära proovima muidugi kala kõik. Kõik saate personaal kirved tellida endale. Jah, täpselt. Mis igamist. Kooge aga õbedat. 60 grammi õbedat läheb ühe landi peale. Enne jõulusi saate ka. Veel jõuate. Ma teen video kohe valmis. Nii kiiresti. Mõtle, kui lahe sul üks jõulukuuski, kõik on kirveid täis. No, need läigivad niimoodi sätendavad. Mulle juba neid natuke teinud ka. Ja. Sinul on juba kirve kogus käes. Või see jõulukuuse kogus. No, no võt nii. Aga siis... Kule aitäh, jah, jah. Kohtule varsti jälle. Jaa, mere peal, jah. Mina ka torni. Mine tea, kus veel. Järgmise korrali. Mina ka tea, ka torni. Tšau. Nüüd selle masina peal välja lihtsitud, kahepoolne, väga vinde ja ilus. Ja teine hõbe oma, mis on siis välja valatud. Siin on meil lihtsingus välja valatud veel, aga lihtsalt töö on väga rest nende taga. Jah, et kui keegi arvab, et miks nad nii kallid on, siis sellel on oma põhjus. Ja ühte ja kahe pärast ei hakka ju neid masinaid hästi ostma. Need on Olev, kelle käest võtate alati mingit maksma. Kontaktid lähevad alla, vaadake. Lõppu võtta lisama siis selle eelmise aasta ahvenasaagi. Just. Thank you.